Bantal jaja uli. Cikuan, Wan. Kira kéngkén. Cang redak mara ci nemblek. Ujang ruwet-ruwet bengidang pesu jak dua. Kan sing harus. Né sisiané paling mara to. Kéné dia jeg liak. Cang nyak lunang jak liak. Waduh. Luar biasa. Aja. Né mara penabuh tahan banting, tepuk tangan buat penabuh dulu. Ada sih bisa orang tahan banting. Bisa bawa kadi kecawat-cawatnya belum tapi ngidang mudah lo karena antusiasme ngayah ring Ida Sesuun sareng sami. Benar. Angkat malih kidik beli meli mi. Nih. Niki duur napi, Jang? Luar biasa. Kita harus beri salam dulu, Bli. Salam apa? Salam dari Binjai. Bungut, ya. Dija ada calonarang, jadi sing taén sing misi punyan biu. Ada gitu. Karena betlah jagur. Ini aja ada sing misi. Nih, punyan gedang adi bisa nyerendeng. Layu. Hah? Langsung hilang dia, Bli. Itu luar biasa nih. Saja. Sing pocol dini désa adat madan désa adat Ayunan. Ayu ambek. Oh, saja. Wewidangan désa dinas mungkin Ayunan. Saja. Ambengan. Ambengan. Berasal dari dua suku kata. Apa? Am dan meng. Artinya? Ambengan. Kamu lo. Nak mula sing ada artinya sing ngidang ada nak mula kéto koné kisah nih dari sana. Dari apa adanya dari jagat Dian Kayu. Dian Kayu. Fungsi genah nepuk genah liu ada ambengan. Langsung madan désa Ambengan. Oh. Dija ci maan ngaliang saih bin. Maksudnya apa? Yén bo moné ték luih né bo misi batu sikat nu masih jina karpet ini itu luar biasa nih. Oh. Yén cara jumah ci ngigel karpet sing misi. Lén misi tanah beténé benyek kéngkén. Nyén sing nawang gumi Badung ajaniané. Badung. Saja. Saja. Jalan mormik seret. Maksudnya gini? Jalan mormik yang ngajarin seret. Sing lah jalan kita di Gianyar. Bah, mesti walih uling Gianyar, jiwa patuh uling Gianyar. Nah kan pada papang ada gen ortang gitu. Maksudnya cuma ada ortang ini? Ragom. Mengistimewakan Badung, nyén sing nawang gumi Badung, Plir. Maksudnya gini? Biar buka adané zaman jani kéné gumi nu masih ngidang mayadnya. Nah, tuh ngelung. Saja cang, cang sombong sing demen. Sombong, sombong gini. Pada cang sombong sing demen, Plir. Maksudnya kan? Cang memisah aja Giri Prasta. Giri Prasta ngawak siapa? Pak Giri gitu. Saja Pak Giri Prasta, ampurang nih, sombong sing demen. Mara ci ngigel di Badung aku mamisan dija, sejarah ci bisa mamisan. Kéné ceritané. Oke. Bapak cang kan bukan menin-menin sanggah. Oh. Nah, karena sanggah Pak Giri Prasta kan wuk. Jadi bapak cang buka mau menin sanggah Pak Giri Prasta, eh. Beres itu. Sisan kayun sanggah Pak Giri Prasta, anggo ngaé sanggah jumah cangé. Man? Tadi kan betaran cangé, ya betaran Pak Giri Prasta mamisan. Iya dong, udah betara mamisan tuh artinya mis-misan kayu, sisan-sisan kayu, anggo sanggah jumah ci. Betara mamisan. Oh, sing menyama betaran cangé. Iya dong, no. Iya, gane cang iseng ke Puspem. Hah? Adi akrab Pak Giri jak cang, ah? Ini mula kita, beliau adalah seorang figur publik yang low profile. Apa low profile tuh? Mama masyarakat. Oh, gane kan cang ke Puspem. Seret. Oh. Ya kan cang di Puspem teka Pak Giri seret. Oh, oh. Ini juan nggih, nggih tiang juan nggih Pak Giri. Oh. Begitu. Ya raga nepung pemimpin kan harus bahasa halus. Harus hormat, pemimpin raga nak Bali aja kan madan apa dan budaya Bali, bahasa Bali. Mungkin Pak Giri pas sibuk, Plir. Oh. Sing tepuk apa? Engkén. Di matan batis Pak Giri misi tai. Kéngkén carané ngonén cari, tapi pang cara pang halus. Oh, kena ci matur pang uning ke Bapak. Pak Giri pang nawang. Engkén, Pak Giri. Kéné Pak Giri, swastiastu Pak Giri. Nika di penyurianan cokor duwé daging ee. Beseram. Matan batis penyurianan cokor. Mungkin carané. Itu perlu bahasa isyarat ngerti Bapak, ya? Contoh. Swastiastu napa, Pak? Coba mengerti. Kadén cangé Pak Giri ke pedit ternyata sing. Man? Tapi lebih akrab lah, apa juan bisa gén. Oh. Ini juan soalnya do mulai lu ajak makan lu. Iya, makan. Ajak cang makan di kantin. Di kantin. Kadén cang sate kambing. Sate kambing. Bé guling. Bé guling. Oh, nyang jajan dong. Nyang jajan. Man. Nyang Pak Giri, ampurang Pak Giri. Hah? Yang sing dadi narbébéan ika. Bé kayu maksudnya? Sing vegetarian. Oh, vegetarian. Saja. Kenapa benar? Cang dot ngidih telur mata sapi, kéngkén carané ngomong pang halus. Telur mata sapi. Saja kéné Pak Giri, ampurang Pak Giri, tiang jagi nunas adéng penyurianan banteng nika, Pak. Adéng penyurianan banteng aja tekan itu. Telur mata sapi. Coba halusin. Engké halus nih. Ya, telur apa? Telur apa? Adéng. Mata. Penyurianan. Sapi. Banteng. Telur mata sapi ya? Adéng penyurianan banteng. Bos serem tuh. Tapi luar biasa. Saja. Nih semeton ambang nih. Nih madan semeton. Apa dan semeton? Sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak. Adi balik suara. Yén ba patuh panyingak sareng sami tanpa membedakan kaya miskinnya seseorang. Saja. Tinggi rendahnya kasta dan jabatan seseorang. Oh. Tidak dan apa pertiwi tedun sami masyarakat Desa Adat Ambengan tedun segilik seguluk selunglung sabayantaka niki semeton sané mautama. Itu yang saya. Apa buat nih renang candeman? Engké, Cén. Bajang-bajang liu nonton. Bajang-bajang liu. Oh, yén alih perbedaané. Perbedaané. Bajang-bajang jani aja zaman pidan joh melénan. Adi balik orang itu. Coba dari cara nampil. Cari cara berpakaian. Yén bajang-bajang zaman pidan semua serba tertutup. Contohnya. Baju lima lantang. Oh. Merok makaman lantang-lantang. Saja. Yén zaman jani semua serba irit. Serba irit contohnya. Mau baju laptop. Tank top. Tuh, Bu. Dini misi celengan. Ah, dini nih. Dini misi celengan. Saja. Yén pidan matunangan nih, Kén. Engkén. Nih pidan matunangan sing bani. Cara jani mau dijauh. Sing aja. Sing bani. Engkén cara ada lu duur tembok, eh. Duur tembok, eh. Ada moni beten. Kalau ketemu kejit, ketemu di tukad. Oh, itu zaman pidan. Pidan zaman jani. Ya zaman jani ya. Engkén. Magandeng. Magandeng. Yén pidan tunang, takon lingsir-lingsir ada nak bajang-bajang pidan magandeng ningkang. Ini carané. Magandeng nak luh gledek. Sing bani ngelut bangkiang. Apa nih ngelut tuh? Ngisiang jet motor, jet sepeda. Oh, behel. Engkén carané pang nyak gelut bangkiang lah itu ada moni. Engkén. Alih jalan punya-punya gledek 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 kaplet. Oh, itu zaman pidan. Zaman pidan. Ini zaman jani. Yang zaman jani lah. Engkén. Mara tuni matunang apa mau mamah papa. Contoh nih. Pan adin cang jumah. Saja adin cé. SMP. Oh. Bengelah tunangan. Oh. Telepon. Saja. Telepon ke nomor ini. Mama lagi di mana? Hai. Masaut ya. Ini lagi goreng pindang. Hai. Ketemuan yuk. Saja. Ketemu di dagang bakso. Dagang bakso. Mas, baksonya satu. Saja. Kenapa satu? Biar lebih romantis. Oh, bang bakso, oh, misi pentol. Amangkok. Amangkok misi pentol limo. Saja. Saling suapan ya. Mama sekarang aa am, papa am, mama am, papa am, nu bin besik megarang dia. Oke, jalan. Buat mama, Pak. Ih, jangan buat papa aja. Buat mama, buat papa, buat mama, buat papa. Kita pasang dulu. Oke. Ya, amah dah, Pak. Itu zaman, zaman jani, zaman pidan. Saja. Makanya dari segi berpenampilan dan semuanya itu, idang cang man. Ide sebuah lagu. Lagu apa tuh? Laguné Despacito. Masih ngerti, Cang? Apa ke bahasa Bali? Apa tadi nih? Mula kéto. Mula kéto. Coba Cang dot dingeh. Pidan bajang-bajangé kuma-kuma gati. Tusing cara jani mapayas seksi. Pidan bajang-bajangé sing bisa ma-MC. Tusing cara jani kanti 5 senti. Yeah. Pidan bajang-bajang mamako. Negak kumpul sambil ngorta. Suud kéto ngajang batako. Jani liu bajang-bajang matato. Ada masih demen ngerokok, yén sing kéto orang kuno. Mula kéto, jamané jani jamané neko-neko. Yén malali bawak-bawak macelana, yén mabaju ngenahang nyonyo. Mula kéto, boné barak masemir cara tonyo, pakaiané putih-putih kadén jero, matunangan ya kumpul kebo. Pidan, pidan, pidan ka pura pang manunas ica ring Ida Betara, pang icéna segera. Jani, jani, jani ka pura pang maan mafoto. Suud kéto upload, ngaé status, selfie ngajak Ida Betara. Oh. Jaman belén. Jaman mula lén. Oh. Contoh cara jani. Engkén. Yén ni jani onén ci mau, onén ci sirep jani sing nyak nu dot balé Calonarang. Oh. Itu bedané contoh alih-alih dini. Ya. Lét tuh. Ngalih tongos ini dua pelit. Asik kan? Iya nih bajang-bajang. Hah? Itu nongos. Lét, lod-lodné. Man? Oh. Ané ganteng-ganteng dibuka ini seret wani-wani ke nyani. Oh. Ané bocok-bocok nyebar melinggih. Tadi gitu. Pang saru bocok itu. Sing ya kéto, lingsir-lingsir nah tulis nah. Lingsir-lingsir, Cén. Iya, itu adanya teteng. Onyang ngalih tembok. Oh. Ada nih nyelelek. Oh. Karena bekenyal tuh. Man? Apalagi nih nganggo masker, Das. Oh. Lingsir-lingsir lod-lodné onyang nganggo masker, pelit. Man? Raga nolih kedék nih bekewa. Iya, caranya. Tapi ada caranya paling aluh. Iya. Tundun nih tolih. Tadi gitu. Gak, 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 gak. Tapi ragané kedék. Kedék. Oh. Tapi ada, ampun iki, mentaati, Bro. Bagus sekali. Saja. Tapi ampun nang bas terlalu ketat dalam memakai masker. Tadi gitu. Ya, bahaya tuh. Bahaya. Terus bisa gancang cuma. Saja. Terus nganggo masker. Oh. Nyakan ka pon nganggo masker. Nganggo masker. Manjus ke kamar mandi nganggo masker. Saja. Makan nganggo masker, bahaya sekek-sekek ya. Tadi gitu. Masker ah mau. Apa bukan sih anti masker? Saja. Artinya harus diganti dengan rutinitas tuh. Saja, betul. Yang cara pekak cai rumah. Engkén. Bulan pitung dina maskernya besik kan? Besik kan? Pingsan kejit-kejit kadang nak kena COVID. Saja. Berejek ternyata maskernya mengandung encah bikul. Oh, karena sing kan mau ganti. Oh. Patut saya timpal lah gawe bensin. Iya. Mang Eo. Engkén tuh. Iya. Milu ya. Mirip. Hah? Aduh, peteng bumi. Nak mula besemong kan? Ya lemah tuni. Bungut sih. Ayo. Oma. Hah? Gamel kita ibu nak harus menggamel agak bongol-bongolan yo. Ayo. Kupingnya sedang. Jero mangku, raris melinggih jero mangku. Iya. Itu gedéan-gedéan jero mangku dini. Sampunang ménggél keliling main gua. Hah? Oma. Asing lekang-lekang banget. Nah, mula prosesnya pesu mula mau keluk, Bim. Perlu saja. Oh, jadi betul, betul. Melah, ibu nganyar, ngigel. Konten malu. Oh, oke. Ini udah nih, kayaknya nih. Ayo, ayo, ayo. Lanjut, lanjut. Orang lanjut. Kalian nih, bangsal. Yén siap, yén lebang nyak ngigel kéto aluh. Ci siap ngajeng ngigel jadi. Eh, tekan gong ling semui, ling duni bersemangat saja. Ci pesu bisa kéné nih, masa ngigel. Kéné. Terus siap ngajeng, jeng. Pak, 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 jeng. Aduh. Kenapa ngelak kaci? Biasa nih, mantap sing ngelak kéto. Ada. Apa tuh? Pukul. Idup nah, idup pelek ati, idup. Idup pemik sing bisa. Idup pemik sing bisa. Sing, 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 bungut mati nih. Wéh. Eh, mik kan ada cik jelema. Eh, sing ada semangko dong. Bangko, bangko. Oh, bangko, ada semangko, mik dong, mik. Cek, cek, ah, cek, cek, cek. Apa nyek, nyek, bungut nyek? Cek, keren, eh? Oh, cek, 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 ya, ya, ya. Ampun, ada rame, jawab. Ih, ih, esok, ya, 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 ya. Bungut nyek. Ya, ih, esok, mbah, yuk. Esok kan bungut nyek, mbah, yuk. Iya. Ini Nusa Penida. Wah, jangan, jangan, tak. Eh, jangan. Hah? Desa Ambengan. Di Desa Adat Ambengan, Ayunan, Badung, Bali, Indonesia. Oh. Wow. Yang reda ngomong jauh. Rame, anya. Rame, ya, sepi Majapati ngoyong. Lah, yang lain bungut nyemang menyuan. Kamu kelas tidak ngarap mana? Hah? Orang yang peduli, jauh, jauh balik, ya. Sama orang yang mau nyebut, jauh lagi, nyek, nyek, nyek. Kan kenyataan, cak, ada orang mengai-ngai. Kenyataan mau cik itu. Au. Oh, jauh. Anu nak dia sing ai sombong. Maksudnya, kan? Sama orang yang lamut menah, ya, mau cik sombong. Sombong, kan? Sing ai sombong, sombong. Ai anak suye. Pipis. I, i, e. Jelema lengeh, nak sugih tu lén semang kepetang magaé cing idih, pis semua. Idih yang idih yang bang. Idih ya bang, nak kenyal magaé cing idih, cing pis naé. Ya, rakyat mbok kangen, mara hidup ni uangan, hidup mula perjuangan. Nung jangan. Contoh ci magending ada, sing nak ngerti. Saja cang mah dua magending. Oke. Tit, ada munyi kletat-kletit, kadéna terep makirik, ternyata cecek majepit. Ingat sih banyak lagu. Boleh tak? Boleh, Mas, ya? Angkelnya mau peleng itu. Dut. Ada né kledat-kledut, apa kadén misi ikut, mara dakep anggut-anggut, ikut né buntut di bawah perut. Aduh. Apa tuh? Burung perkutut. Burung perkutut. Bisa, bisa, bisa. Hah? Ikut né buntut di bawah perut. Aduh. Apa? Jero, eh, eh. Jero betul. Ngapa tamu Prancis, lengarné melengis. Bulune onen maureh. Apa? Nya, nya, is, is. Oh. Nya, nya, is, nya. Oh, is, is. Is, is. Oh, ngapa tamu Jepang, pejalané péngkang. Mirip bule ada meningkang. Ya, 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 imang kongkang orang. Kang, kang, kang. Yéning tamu Cina sing demen macelana. Mirip yo sing ngelah celana. Celana nunduk. Oh, iya, Bang. Nya, oh. Jangan. Oh, kan negak. Yéning tamu Belanda, buina tua-tua. Dan giginya tinggal dua. Jaja uli jaja gina satu-satu. Ané dini, praginané buduh-buduh. Oh, ci, do cakap sing orang. Yo, Mas. Oh, berarti nak jangan. Ya, jelas. Lo, Mas. Lo, ngai. Maksudnya gini? Ya, umén main orang ayah, ini anak Désa Ambangan. Oh. Désa Ambangan undang kejang Tapak Siring. Oh, main. Tapak Siring? Wah, ci bo tersangka balé bengong bergoyang tuh. Iya, Bo. Bo. Iya, Bo. Pak, sing ngenah bungut ya. Sing ngenah bungut ya. Kan engkau bener lo. Ini bo ni lo nah. Coba nengok ci, nah, apa bungut ci lo? Ada yang percaya maka kami niki ampun nggih tersangka nih. Balé bengong bergoyang niki ampun. Salam Tanjung. Salam Tanjung. Pakai apa ulo, au? Oh. Wah, ini kan apa ulo muka ngidam ke kene? Hei. Oh, iya. Ah, bungut-nya. Apa-apa, saya tahu. Hei. Pembalé, ha. Pembalé, ha. Apa, bungut, macam-macam nyemik, ha. Padahal dia bungut, ngangong, ngangong. Ini beli coba bungut bawa uwuk gitu. Benjeng main lah orang ayah semangat, kencang. Ini pengen tambah siring, balé bengong bergoyang gitu. Oh, iya, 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 iya. Gaya aja, sama dengan Enggak, aku jangan gitu. Apa celak, Cin? Lah, malu, malu. Oh, lah. Ah, ya ampun. Oh, ya ampun. Sabar, Bang. Sabar. Ini benjeng main orang ya. Semangat yang kawan. Benjeng, benjeng, Jo. Cepok, Bang. Hah? Hah? Ada nggak? Apa? Ada, yuk, pok. Itu ada bayar. Oh. Sing ada bayar, gepok tuh kene. Apa? Minyak buang, kan? Jangan, jangan, oh, enggak urutnya. Hah? Hah? Ada ngutang, dia utang. Yolah, nak abang bungut yang. Ah, yang kamu bungut kecau. Macam mana matur, nah. Lagi, udah digane saking banyak. Oh. Saking banyak atur. Duh, saking jagat beja dapat siring banjar. Oh. Uling ija sih gepok, ang. Oh. Sing ada banjarné benang sih gepok, ang sih. Si banjar sih pok. Sang lén banjar cai. Apa? Glogor. Anak kucit. Ah, glogor sih cak ada kandang kucit. Bungut si kandang kucit, bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Kucit. Kucit. Kali. Oh, angin, angin, oh, angin. Jalan banyak ada yang paling keren berarti. Apa? Banyak pani. Oh, nak ngangkat kayu ni apa? Kayu. Itu nak ngangkat kayu. Ngangkat besi di mana? Besi. Ngangkat belakang pas sekarang. Tadi ngangkat belakang. Nanang ini mah. Iya, nanang. Lu mana yolah, nanang ini nak ngortong, ah. Masa sih, lu? Nanang nak ngortong. Nak banyak pandai, ang, liu nak ngangkat belakang. Pandai mungkin maksudnya pintar. Pintar. Banjarnya pintar. Orangnya goblok. Goblok gimana? Ah, di pok. Oh, ini ngalih goblok, nah. Goblok. Ini yang ngalih ini itu, oh, yang ini, yang nggak pernah ngawain. Hah? Itu. Itu. Oh, oh, anak. Nah, iya, main itu, nah. Itu, Mas. Ini mana itu? Jangan. Yang ngalih dia, Mbak Omah, dia. Begitu? Mungkin banyak, anak, dia nggak, yang itu sebenar. Mading, yo. Oh, mati ya? Ah, sing putu. Oh, yang mang, oh, banyak. Kaki nama? Yang Gung Juan. Oh, Pun Agung sih, oh. Pun Agung benci. Oh, oh, marah yang dia ngelawan Agung tuh. Sorry, ini dong, Mas. Oh, benci, sorry, kontol, anak sih, benci. Nah, kita nak betul, oh. Benci sih, anak sih, oh, iya. Benci. Yang macam mana, Mas? Matur. Yang bocor, belum pejeng, tempat siring. Nah, pada ngomong bergoyang. Ya kan nak benang orang tempat siring tongosnya. Jadi boleh bengong bergoyang itu, bo, yang ngeluar tu ke pejeng. Ada banjar pokok. Sama aja, Mas. Ah, ini anakku semeton sareng sami sané wénten iriki. Beduwung. Udah, udah sih. Udah kejeng, mai. Betawang, kan betawang. Harus apik mungut emang munyi. Iya. Ya, iya, kan benyah, setidaknya apik lah, betik. Ayo, bener. Apik. Biar mungut benyah apik, Mas. Ujung-ujungnya apa, Mbak, aja. Kan. Ah, ini anakku semeton sareng sami sané wénten iriki. Ring jagat Ambangan. Ini mara bungut luung. Utawi bapak-bapak sané banget wangiangin titiang. Aja. Oke, Mas Toto. Alarang masa ibu-ibu sané banget wangiangin titiang. Pas. Kan wénten manah titiang ngatur-ngatur ibu-ibu. Bungut sih. Nutur uling péjéng Tampaksiring, kalau matur melah-melah né kéto-kéto sama ci ini. Ida Betara tedun napak pertiwi né kéto-kéto sama ci alit-alit liu dini. Enak cepet ya, katanya. Mun né kéto-kéto sama. Bungut ci gén rusak berarti otak ci konslet né kan. Iya, melek nyangi. Apik lah gua ngomong dija ci, apa lu ci nak mau balik nih, kudang YouTuber nih. Weh, kita orang mana ngenah di YouTube. Nah, Jin, masih nggih sareng Bu Lali kita ngelah di channel YouTube. Oh, di sana. Sayang kan bagus yang apa lagi orang? Apa? Iya. Oh. Ini maksudnya, yang mana, Mak? Ini ya. Kita orang, Cik. Weh, Ler. Hah? Yang ni péjéng main orang ayah. Ini awaknya, ya. Ada bungut ini. Kita sih matur alit-alit. Pak, ulang. Ah, nyaman-nyaman né porno-porno, né joro-joro gitu. Lo ati ya. Joro. Lama ini, mana? Ini orang ajak mau, eh. Apa? Orang kupingnya mau apa bungut yang benyah. Orang ajak mau, eh. Ulang lagi, ulang. Nah. Boleh benci banyak bejak kamu bungut itu, eh. Kan, eh. Lagi, lagi. Lah, matur sih. Nah. Pawan nih, Pak nih, Bu nih. Wah, jangan ini rambut banyak. Pawan nih. Angin aku sama kon sareng sami sané wénten ngriki. Terus aja mungkin lemo tuh. Sama lagi, ulang. Oh. Bapak-bapak sané banget wangiangin titiang. Pas. Pesan ini, Bang. Bang. Alane masa ibu-ibu sané banget wangiangin titiang. Nah, saja. Jani, Bu. Ini bungut sing ngomong. Sama aku betul kan, dong, tadi. Nah. Nah, niki luka, coba tuh nunggu luka. Iya, iya, iya. Weh! Lanjut, bungut lu, lanjut. Awi bapak-bapak sané banget wangiangin titiang. Nah. Aja. Alarang masa ibu-ibu sané banget wangiangin titiang. Jani, Bu. Mbak ibu ngentut yang matur, Bu. Kan wénten manah titiang ngatur-ngatur ibu-ibu. Nih, Bu. Nih, nih, Bu. Ngomong orang si alit-alit liu nonton. Ya, nah, alit itu bagaikan kertas putih. Apapun yang kita gambar, apapun yang kita isi, itulah yang akan menjadi hari esoknya. Sing dadi coba sapil turutin. Nggih, boleh nih. Yén kéto ci matur berarti ci merendahkan ibu-ibu. Nggih, boleh ya ibu-ibu. Jangan bungut yang pelih lah. Saya benar. Bungut yang bungut aja nih. Nah. Nah, wagang titiang. Ngeling, ngeling, yang ngeling, yang. Sing sing kita. Bungut, bungut, bungut sing ngeling. Ampurang titiang. Ampurang titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Nah. Jadi dia jadi ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Matur nanti matur udah beli. Hah? Ibu nah, ya. Nah, nah, apa lagi mana? Ampurang titiang. Ampurang titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Aduh, bengong sih. Ya. Oh. Iya, Le. Ngaduk. Oh. Berarti orang ngaduk, ngaduk. Yang orang ngaduk, ngaduk. Ya ampun. Ulang, Ben. Ulang, Ben. Dia uang apa yang ngedorong? Nah, benar. Banyak anak yang main orang ya. Kamu yang ini, yang ngedorong, nah, ono wénten manah yang ngaduk-ngaduk. Oh, ini ulang. Ulang, ada ulang, lah, hati. Saya jelek jeneng kan, oh, nama yang awalnya. Tenang, kita lagi belum jelek, do ben orang. Setidaknya lagu bisa memperbaiki gitu, gitu caranya. Hah? Mengganggu gitu, Neng. Mengganggu. Mohon salen. Nah. Adi cepat kéné jeneng cing, kan masalah aja lah nih. Oh. Kita nggak paling salah, Mas. Adi itu. Liu salah. Masalahnya, Jo. Salah jumah yang ada. Ah. Salah ajak tunang yang ada. Lah, si tunang. Ada belang sih, Cang. Dia mah takon jelema apa ini? Ini jelas, jelas itu aja apa menang nih. Sejelek-jelek apapun orang itu, oh, ya. Seburuk-buruk apapun orang itu, apa orang yang mana? Nah, ya, mungkin. Ah, yang sen yang Allah. Oh, ada ini pidan sing ladu nam dagang kasur tuh. Iya. Sing aneh, aneh mula situ. Wah, jelek aneh menyentuhan nih. Wah, sakit tangan. Aneh. Aja apa sing? Oh. Bojo, oh. Aliang né bojo. Ini aliang raga mundur liu né. Tadi koné wani kan sih. Tuh, cewek-cewek di situ. Itu lon-lon mana ada. Nah. Boleh cang alih menang. Oh. Adi mémé dia. Sing cang wan. Soalnya yang cang kembali cang ngawang. Sabda, bo yang ngangkén mengelah ya panak tua, bo yang ngangkén mengelah ya panak besik ya cang. Nah, ngelah ya, bo. Apa ngelah bungut ya, antam ya. Sadis kéto sih ngomong antam bungut ya, gitu. Mengangkén orang tukang ngelah, lek ngelah mana? Puluk sih maksudnya, bo ngelah. Puluk yang bo lah limo ngelah mana? Oh, berarti dengan panak nyén. Hé, lanang aja lo. Oke. Nih, cara munyin. Saja. Aliang imbak kunang. Ah. Sorry, Mang. Tadi sorry. Mau trauma yang alih kunang. Hah? Trauma? Hah? Enggak mesti trauma, alih kunang trauma. Menyah yang punya. Tadi ya. Jangan main yang ngelah kunang. Saja. Tapi yang kok kalian lo. Kalian lo. Terus tuh nak mencoba, yang dia yang alih kunang. Hah? Onen mau kunang, mau kalian ya. Saja. Mah, ning itu macang lebih baik hati cang nek kowe diam. Nanging hati cang walaupun membeku, tapi hati cang tuh tetap ngoyong ini. Ini hilang nih, itu mati sih. Oh. Tapi yang cara ya itu, ah, baik. Yang cara munyitnya marah, oh, mang alih kunang, mang liu cara orang, mang alih kunang, mang wah. Oh. Sehingga Ya. Nak mau hidup yang mau jalan lampu hijau. Engkén lampu hijau. Mau jalan lampu hijau hidup yang. Engkén. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Artinya, ini kalau ada di hidup dia, dia mungkin enak lah. Oh, amat yang tua. Yang cangkuk ayan hadir untuk yo, tapi kehadiran cangkuk selalu kecewa. Tidak nyesel gitu. Saja. Mungkin sing iya jodoh, sih. Ah. Boleh dija aja ada tunai gitu, sing iya ini ya, ya nawang di Banjar Ambangan. Tapi bisa ada Ambangan. Lu tekap, masih tepuk cewek dini. Tapi nggak, sebenarnya jangan lihat tunang, empung jangan, empung lah. Ah, ini empung jukung sama dia. Sing! Empung, empung. Getap, getap. Ah, ya ampun. Lu nggak ada nih. Sing mau semangat nih, kan, semangat. Oh, dukung. Ah. Oh, dukung. Ada terus pelidong, ada tunang mau jukung. Orang mulut yang jelek ya, roh maleknya. Kalian ini buat tunang. Nah. Ngerayu nah, ngerayu nah, ngerayu kamu ending nah. Aku kena ci, nek ci nih. Bertemu di cewek apa sih? Kalian. Makanya aliang sebab jangan aliang si cewek. Aduh, sih, aduh, sih. Tuh, tuh, itu, itu, itu. Di belakang gong tuh. Oh, ada yang mau masker. Oh, oh, ini, ini, aneh ngabok lopok. Aneh lopok. Oh, lopok apa tuh? Sing ngabok makan itu. Ngecen. Ya, baju putih, ya. Oh, nyang putih bajunya sekarang engké. Samping baju, samping masker kuning, ya. Oh, ada baju putih tuh. Ah. Oh. Kamu, nya anak jelema nih, lah. Jelema mana sih dia? Oh, nih, nyengit, nyengit, nyengit. Gitu. Yén kéto cara ci ngarayu nak lo, benang ka ci sing ngelah tunangan. Karena jiwa nak lo tuh kaku. Oh, wah. Yén jiwa nak lo kaku tuh raga perlu lemes. Oh, lemes. Oh, lemes. Oh, berarti kan harus lemes. Lemes, yén boné lo lemes, raga apa kaku. Oh. Itu lah mula kéto. Oh, berarti lemes. Kaku. Aku lemes. Lemes. Oh, enggak balik mengkonya, makanya. Ah. Aku lemes, lemes. Aku ujung-ujung anyang-anyang, Mbak, aja. Anyang-anyang, tuh, tuh. Pesannya takuan ada ini baju putih. Ini putih. Oh. Ya, aneh, aneh mau anyam cara bojog ke mah lungan. Wéh! Cing kenang alé cek lempet sih naik. Sing nanti kacau. Sing dari gitu, apalagi ada cewek telu di seret. Ah. Enci ada cewek telu gitu harus tahu anci karakternya malu nih, sing ada cik si tengah. Tengah. Nih si kau apa nih si kangin? Si tengah. Oh, si tengah harus tahu anci karakternya lu. Caranya gimana? Tolih uling gayane negak. Oh, langsung ubah aja tuh. Nang yang ngeten kayak contoh. Contoh. Ini si tengah ini gaya negak nih. Ini gitu. Seret antara kaki di bawah dan di atas atap. Eh? Itu artinya cewek properti. Properti, Pe? Dia pintar menjaga propertinya. Berarti aman. Ini si kangin yang memasker kak ningkang, Dik. Oh, ada aja itu. Ada, ada di cewek relatif. Relatif, eh? Rela diintip. Ah, ini nggak main lah. Ini nggak main si kau, apalagi si kau ini tuh. Iya, iya. Yang mejam tangan tuh kene negak bler. Oh. Apalagi kebus-kebus besok kene ini. Apa artinya, Wan? Itu ada cewek 17 Agustus. Ada gitu. Di sini tempat lahir beta. Awan. Itu. Apa namanya? Nah. Siapa namanya? Hah? Dayu lo, Ci. Dayu. Dayu. Sukra munggah. Gede aja dia. Oh, nak Dayu. Dayu Sejarah. Dayu Datu. Hah? Dayu Datu. Dayu Mas. Dayu Mas. Oh. Yén kayu mas Denpasar. Dayu, Dayu ah. Dayu Mas. Dayu Mas. Ana lén-lén. Adi lén-lén kau belum jadi. Nak Dayu. Mida ci kidang nyeror nak Dayu. Awan jangan nak Dayu. Oh, makanya pertama kau yang ninglah ngacan ya. Oh. Dayu itu beluung menurut. Oh, iya, dah. Misi mas itu menjelek. Adi jelek dia. Ya menurut kan jelek akan. Mas dagang bakso itu muji. Oh, aku memilih. Adi beluung Dayu Mas. Iya cewek, oh, wano. Ah? Sing cocok akan mas wan. Adi kan, ya, Dayu, Dayu Ratih, lu nggak ya, nih. Beluung Dayu Mas. Sing eman yang Adi gitu. Sing cocok. Adi sing cocok. Ada cewek, oh, mak Dayu Mas. Woi, wajar. Nggak pernah bebek kan Yumah yang Mary ya, ya, nih. Apa? Mary. Eh, Mary, pakai cok. Mana bebek Mary, Mary. Eh, saya tahu jangan Mary, Mary, mama lu. Iya, lucu, wow. Makanya Mary, Mary, tadi ada Mary. Oh, itu. Oh. Dayu Mas. Dayu Mas. Oh, Dayu cuman tuh. Dayu Mas. Yang eok perak nih. Eok perak. Ayo Mas, ibu apa nih? Tadi udah sih, Bu, ada Dayu ben nakon ibu nih. Sing, mau apa sing, salah paham kawan. Salah apa ya? Sebelum yang ngalih okan nih. Oh. Ibunya malu apa nang? Tadi gitu. Nah, yang nak orang berterima kasih bahwa sudah melahirkan bidadari. Nih. Ah, mulai. Dayu. Kaya itu kau banyak pong. Banyak pong. Tiga di Pejeng tuh. Tapi tadi balik bergoyang deh. Dan dari ki lah rumah nih. Nya, ya, nya, nya, ya. Dayu Mas. Yang alang sap. Paling sap kewah. Ubah nah, ubah nah. Semua orang, semua teman-temanmu manggil kamu Dayu Mas. Tapi Mang Eko lian tengah. Apa? Mang Aluh lebih baik Mang Eko manggil kamu sayang aja. Sayang. Wan. Sayang. Enggak gitu. Anyang-anyang. Anyang-anyang, orang monto anyang-anyang. Ayo, ayo, ayo. Ning, ning, ning. Hah? Ning. Aing makidung. Ning, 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 ning lah. Langsung yang pocong, yang juara satu, weh. Itu aja juara satu. Yuk, mah, yuk. Eh, bukan nih. Sak, ila. Lapang ya nyar. Oh. Lomba kemudian tuh, lomba kerauhan. Itu lomba kerauhan. Pas 17 Agustus, wan, sabar yang ngingah munyi ini, masa mut yang banyak ini orang lomba kerauh. 17 Agustus, eh? Tahun yang lalu. Tahun yang lalu. Oh, ini lapangan Gianyar, oh, lomba jalan santai. Jalan santai. Oh, bungut ci jalan santai. Sing. Ingat malu. Oh, lomba jalan santai, ya, oh, lomba ngulek ipat. Oh, lomba makening yang bareng, lomba makening. Buh, bungut kéné milu lomba makening. Oh iya, oh iya mah. Ya, sing ojo yang milu lomba makening, main ke juara. Juara kuda? Juara satu. Juara satu lomba makening. Oh. Jak kuda peserta. Anak ulo, anak ulo, sik. Berarti juri ya? Bongo lah. Nah, coba, coba, ada yang nyanyi. Nyanyi, Mas. Bang, akan menyanyi untukmu ya. Ya, ya, ya. Galak saja nih. Ini lo gitu. Kéngkén aja sama sahur, gua sahur. Oh, ayo, Mas, Mang Eko akan menyanyi untukmu ya. Ya. Ya, yo, Mang. Mang Eko. Tuh, Mang Eko. Ya. Uku. Ah. Apa nih? Nah, nyanyi. Ya. Ah. Apa, bungut, apa, bungut? Nah, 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 ya, anginnya mah. Ini angin jalan, angin ini. Ini umeh, masih. Oh, lagu Kiss. Ah. Ubud, kita nang bubut, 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 bubut. Ya ampun. Lagu Kiss. Oh. Nih, gitu. Hila, hila. Ah. Kawan, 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 kawan. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Mang Eko akan menyanyi untukmu ya. Ya. Mendapat juara satu. Lawan dan Gianyar. Oh. Lawan Kolok. Dan juri bongol. Ah. Dari Banjar, Pok. Mang Eko akan menyanyi Dayu Mas. Lau Umbut. But, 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 but. Hila, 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 ayo mah. Luwung, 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 luwung. Anak. Eh, serius, serius. Serius, serius. Lah, ini juara satu lah mana kolok juga. Ah, juri bongol. Eh, luwung, luwung, luwung. Tepuk tangan, tepuk tangan, ah. Orang mana ini lagi tepuk tangan. Weh, penyanyi juara satu. Nah, kolok. Ah, dan juri bongol. Dari banyak. Oh. Mana yang menyanyi? Ya, ayo. Rayu, rayu, Mas. Lagu isi, isi. Bu, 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 bu. Eh, nah, apa bahasa Inggris anak, anak, anak? Apa? Tujuh, tujuh. Nih, bahasa Inggris mencepok, mencepok. Once again. Hah? Once again. Oh, one again, one again. One again. Once again, one again, one again. Tadi kita bilang, ini one again, one again. Once again. Ah, mau. Apa nih, Bang? Tuh, Bang. Tuh. Hila, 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 ayu mas. Hilang ayu mas. Oh, no. Hila, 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 ayu mas. Ale nyami oleh. Iya, ada lagu. Ilo, ilo, ale bikul. Adi gelem kéné, Dina. Eh, lagu Ubud. Is, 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 to. Len, ilo, ilo, ajak ja melali. Iya. Ke Pasir Sanur. Oh, kebo. Sing ada kebo. Eh, di Sanur sing ada kebo. Di Binggit, di Karo ada kebo. Sanur sing ada kebo. Yang di Negara Jembrana ada masih kebo. Yang di Sanur batu, kaang. Bias. Ada, sing Sanur ada kebo, sing ada kebo di Sanur. Oh, kebo. Sing ada, kebo, sing ada. Embus, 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 mana, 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 mana. Oh, kebus, kena kebus. Oh, oh, muut yang cuma oleh udah ya. Heh. Nah, amat nak jadi yang lain. Nah, ini mau yang lain mau. Yang kéto tipe yang ngerayu sih tahu. Oh. Yang cara rago nyontoin mana ya? Yang cara. Swastiastu ya, Mas. Oh. Tapi kéweh di malam pertama, eh. Yang cara. Kalau ngulang sugro. Sugro, ya. Sugro dia mungah ya tuh. Saya mau musik itu. Eh, iri ya, iri ya. Don. Eh, siapa mau gede? Lagu bu, bu, bu. Ada yu ampun berdiri. Mau, ampun ini. Dayu ampun bertunangan. Durung. Oden si dog dulu. Do bareng-bareng sang, Mas. Nah, yuan, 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 yuan. Melanjut, melanjut nyalam, Pak. Kurang di 4 tahun. Ada. Heh, hah? Kurang inyak luat, Cang. Kerjaan gerak lemu. Ayu. Ayu. Dia menggantikan Mang Eo dari Mok. Kan ini kan lagu untuk Dayu. Ya, lagunya Widi Widiana. Dengan judul Formalin. Len, apa? Kan bubut-bubut. Bilang aja nih. Formalin siki Dayu. Pangengalan beli dari watangan. Bilang. Benyah lah lagu. Sabun malu. Oh, sabun. Sabun siki Dayu. Ida beli penuh noda Dayu. Oh, bener. Iya. Sabun bulung lo di WC. Kenapa? Oh, Rinso. Rinso siki Dayu. Ida beli kuang mau panting Dayu. Cedok siki Dayu. Oh, cedok. Angon nyalut tresnan beline Dayu. Batu kemong siki Dayu. Oh, cedok. Angon ngebak tangkah beline pidan lumutan. Keto persiapan beli, pang kedas ketemu Dayu. Eh, lagune Widi Widiana. Umpamane, Plir, oh. Jadi kan cang uli di Sayan. Oh. Nganggur main si Dayu, eh. Oh. Masa di gerian Dayu di nasi? Lah, kadi beliang nasi dagang lalapan makacakan. Iki carane. Lalapan siki Dayu. Panyal, panyal lelen Mang Eo. Oh, betul, Cok. Konen apa-apa mau pecah lele ya dia. Ono lalapan. Lalapan siki Dayu. Liang beli pecel lele Dayu. Oh, itu. Ngeraos pada Dayu tas. Belaka sik beli. Oh, bener. Angon nyepak tunas lelen beli nih beli. Saut nyange. Belaka sing jangi yang lelen beli mak elat. Iya, apa mau elat, ya? Aja. Ya. Ini. Oh, dalu macana. Saja. Nggak awalnya. Dewa Ratu. Ya. Cing ajak, cang ajak lu. Saja. Ada nado. Utusan uli Karang Kepatihan Jagat Mengwi. Oh. Maraga tangkil san kema ke jagat Semarapura. Klungkung. Ada di Klungkung to. Nangkil Ida Déwa Agung ngene ada di Kupang. Ida tedun lawan di balian Batur. Beh, jagat Mengwi jani becik, Mang. Iya, sama kedek apa saruan? Saja. Oh. Ya, itu, ya, jadi luung. Jadi ke Klungkung lu nangkil. Kelen dan Ida Déwa Agung Anom Jambek tangkil. Ayo, oh, nanya, nanya, nanya. Hah? Lo nangkil emo. Majalan. Oh. Ini. Nang. Itu lagu. Kejombrano, pejo. Awak siring lagunya? Ajak ngoleh balik bengong betul. Becik sama hujan. Ada ngisi kan? Nih, enggak, Pangkualo, enggak. Maksudnya gini? Oh. Oh. Jalan, jalan. Kasih apa? Nah, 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 nah. Sidung Uyung itu.